Sarikam, o hamani bwsa jotto chini takhuk tei bukhuk song borok rok chini Tiprasa songno. Kok wngkha hai, tini Shillong ni hai hwnwi chini Tiprasa kaisa message, video message nukha Facebook ni bisingtwi. Belai khariyogwi kok samani kok wngkha bo, dophano yok sama mana muchungnai. Chini takhuk o, takhuk khoroksa wngkha na hai hwnwi ma uansuk, ekdom kha nangmani kok sakha. Hambai yapharo ang takhukno puila swkang. Kok wngkha hai takhuk ni kobongmung wngkha chini 12 lokho Tiprasa ni ba chini Tiprasa rokni wngwi boni khuk simi bo khuk simi sai khna rokha je Beno Patal Kanya bai Bubagra thansa khaiwi dopha yok sama choba khaiya khe chwng tai yogwi manliya. O kok samani. Borok si thansa wnglai nang. Ar borok kwnwini bisingo chabo chaya no bo kisa khosai sakha, sabo chaya, sabo chaya. Chwng swbano homa, swbano hoi manya. O kok rok bo sakha. Holai khe chwng jotono holai mao. Main mudda ba main kok, main karon no wngkha khe no swbani difference no bo chwng ma uansuknai. Ar bo swba bo soi soi kha bai dophani yok sama choba khaiwi tong. Bono bo ma nailainai, bono siyawi hai thansa to wnglai maya. Hwnkhe choba bo mililaiyani nango. Aro bisingo thansa wnglaiwi choba khailai sinai. O Patal Kanya bai o Bubagra thansa borok wnglaima jaga bo hai kebengmung to tongno kwrwi. Bono bo chwng cherwi nainani nangnai. Kok khe hai se. Hwnkhe ta uansuk naidi. Bubagra ni kokno swkang sachi mano. Bubagra ni sago dopha yok samani swba chwng de nukha de tong. Hwnkhe hwnkhe suruato chwng nukha, obossoi chwng suruato chwng nukha. Suruato chwng nukha, Greater Tipraland ni bisingtwi khaiwi chwng dophano yok sama laisinai. Dophano yok sama mannai hai hwnwi chwng nukha. Pura team borok Greater Tipraland ni chwng nukha. Ar ek somoio Patal Kanya tei Bubagra Pradyot thansa wngwi choba khaimani bo chwng nukha, chwng CAA rogo choba khailaimani chwng, omo ei Khumulwng rogo chwng nukha, Madhobari rogo chwng nukha, thansa khaikha. Reason tama, karon tama wngkha, tini kaklaiwani nangkha, tini hai hai thansa ni bagwi kobokjaknani nangkha. Greater Tipraland ni bisingtwi dopha yok sama malaisinai hai hinwi choba nukha. Chwng ta nukha ba. Chwng thang nugwi kha, jephuru soktisali wngkha. 95 shotangso tini Tiprasa boni loge wngkha. Tripura haste o itihas hwnwi mano. 13 jona MLA yago tongo. Politically bo. Ki omo hai soktisali wng thangkha. Kintu phiya ba chwng thang, last of the thang chwng twma nukha je Bubagra a Greater Tipraland no compromise khai rwui accord khai phaikha. Bwswk jora tei accord chugui tong, akono chwng salai o, chwng joto sio. NRC case khaikha, tongo hinwi sakha. Thangnai 20 tarikh bo, o NRC no bo haino bo compromise khai rwkha. High Court o thangya. Ai, Supreme Court o thangliyaui, bo haino dismiss khai rwjakha case. Bono bo chwng social media nukjak. Hwnkhe tabok kok wngkha hai. Chwng je borok bai thansa wngwi dophani choba khainai, boni thani bo dophani khorang tode tong kwrwi. Ar main chini Tripura ha o main mudda wngkha, naba nok mayani, kithai mayani, post position mayani, MLA montri mayani de. Na, haiya. Chini main mudda wngkha illegal immigrants. Ar o illegal immigrants jodi se kwrwi wngkha hwnkhe lai, ba boni no chwng jodi se chwng clear khai nama kha hwnkhe lai, ba samung charwi nama kha hwnkhe lai, chini joto subida tongmani, joto chwng bukto bugimani, joto chwng dukho mamani, 70-75 bosor romwi bo haino automatically hujak thangnai. Main mudda hwnkhe illegal immigrants. Tole tong, Bubagra ni thani bo. Bomo bo Bubagra ni thani bo yok sama swba. Chwng bono kaham khe siya nangnai. Ani mokol baithango chwng nukya, boni thani bo dophani swba hwnwi nukya, kwrwi. Ar chwng kisisa nukmani khano vote bank policy ni bagwi nukha. Ar tini belai nangkukmani kok wngkha, tini jodi si Madam Patal Kanya bai Bubagra thansa wngwi dophani choba khailai sinai wngkha hwnkhe, khwnano social media o troll khaimani nuknai. Choba khainai, a Tipra Motha tongnai Bubagrani sango pango rok, MLA, montri, MDC, EM wng tongnai rok bipak no Bubagrani Pradyot ni against o wng thang paini. Alada politically platform swnai paini. Borok no jindegi o no Bubagra logi manya. Saichung khanai, chwng sio. Tamni hwnmale borok wngkha dophani seba khaiya, borok wngkha nij bekti sarthe seba khainai rok. Kintu bumung dophani rok. Tini dophani chwbano Bubagra compromise ma khaima bo. Borokni karon ma khai. Omo Bubagra ni karon ya. Haini bangwi je dol no borok, je borok no bo twi dului tongo, je dol bai bo samung tang tongo, a dol ni bisingtwi kaiwi bo kunu din no dophani samung tang. Bubagrani sago dopha yoksama chwba tongo de kwrwi. Ma uansuknai ba. Hinkhe uansuknai di chwng boni bason rogo, media, national media rogo, North East media rogo, ar Tripura haste o to jaga jaga no bo kok sakha. Illegal immigrants, je somosya chini bangwi bwse kotor kuk. Je somosya no somadhan khaima kha hwnkhe chwng o saka o, ha saka o yoksama manai. A kok no kunu din no bo kok saya. Phiya support khaiwi si kok sao. Ang tongsak illegal immigrants o yakri thaisa bo keno kopra roya. Illegal immigrants go back honai power o phaikhe jotono morok painai rakhos doityo. Twma kok saya tongkha. A jephuru phano borokni phatar hani phainai rokni bwskango bachaui bosi khakla chakjak. Chwng nai naima kok Tripura o naidi. Dongo TV rogo naidi. Nwng data karwi namo aro jaga available data tong Bubagra kok samani. Hwnkhe chwng srai srai nugo Bubagrani aro dophani yoksama chwba kwrwi. Ar chwng sio je Bubagra o ha o chini Tiprasa rokno chubaya kwrwi, chubao. Nok kwrwi no nok roikha. Nok kwrwi no nok rokha, kachung rokha, twi kwrwi o twi roikha, hamya chabya o chubakha, khaiya hoya chwng. Phiya bo dopha yoksamani chwbaya. Dopha hamkhraini chwba sing sing. Bo dopha yoksama chwbaya. Bo bai chwng hanya, chwng yoksama manya. Phiya chwng thang thangma doni le wngo. Kok khe hai se. Dopha yoksamani chwba hai hwnwi alka tongo. O chwbano khe chwng Bubagrani aro nukya. Ar main kok wngkha, bwkha musuk phano Bubagra o khorangno mwswma twiya. Khuk sima perya, mwswma saya. Swbani jala, swbarok khai, swbani bangwi bo tini dophani khorang tisa maya wng. Marai no bo compromise khaya nangkha, NRC compromise khaya nangkha. CAA support khaini nangkha. Greater Tipraland compromise khaini nangkha. Interlocutor compromise khaini nangkha. Puila jati ulo party yakana nangkha. Boni bang. Aswk boni kok kaisa ya. Chwng madam Patal Kanya no ma salainai. Sanai. Bono bo. Tani se. Joto salainai. First to last jora tini madam Patal Kanya no NRC, CAA, Passport Amendment Act no twi case khaimani. Tabok jora lori yakho. Boni proman BJP tongwi bo bo. Bono twi bini hamisa kok tisawi kok sawi. Tini paithago thangwi Supreme Court o thangwi proman rwkha je commitment dophano rwi thangmani, o commitment bo tabok bo narwgwi tongkha. Ar khoroksa aswk hai khe dophani bangwi o 12 lakh Tiprasano mwthangmani bangwi sacrifice khaiwi samung tang tongnai leaders bai tei khoroksa Bubagra dophani khorang tisa thani o compromise khai rwjak. Ek khaiwi bo swbano khainai. Kok phaiya de ba? Bomo bai yoksama mansinai. Ar omo wngkha chini madam Patal Kanya bai Bubagrani kok khosi. Tei baki rok le? Tei baki rok le? Tamo 12 lokho Tiprasa ba, Tiprasa yoksama jaga ba madam Patal Kanya masa ar Bubagra Pradyot masa de. Chairok biyang thangkha. Chairok le nangya de ba? Borok 12 lokho Tiprasa ya de. Somaj, Luku, Hai, Sok, Jonojati Morcha, GMP, IPFT, borokni ki o ha ya de ba? Borok ki o hani bwsa ya de ba? Borok ki yoksama nangya? Ar Patal Kanya bai Bubagra yoksamani choba khai tongo hwnkhe borok ki aswk aswk naisa naisai tongnai? Kok khe hai. Dopha yoksama choba khailainai khe phaidi joto khailainai. Prostut tongo. Na kwrwi. Prostut tongo. Chwng loge naiwi tongo, loge sanwi tongo. Thansa khailainai. Phiya main mudda tama wngnai bo si kok. Chini main mudda tamo? Chini main chwng dopha yoksama tamani bangwi nangkha, bomo nangkha. O kokno se chwng ma sanai. Nok hokhi thaiya ble. 70 bosor political thwngwi manai mai tong ble. 184 bosong raja tongphuru ni sai ba tabok adunik no wasok la hakhe chwng ba sorgo saka tongmani hai si ble. Phiya ba chwng yoksama maiyo. Yoksama si nang. O yoksamani choba si chini twma wngnai bono si sadi. Ha khaksa bak rwi yoksama manai de chwng maya. Abo compromise khaima se sakni ha no. Nasidi hai hwnwi yaphai rwma se wngnai. Bo yoksama se baiya ble, bo ba compromise ble ha no khaksa bak rwi. Bak rwma ba. Bo ba compromise si. Haini bagwi. Main mudda se tobodi. Main mudda tobodi. Chwng joto je kisu wnglaikha, je kisu soklaikha, je pa holaikha. Cholo no pogoni prostut tongo. 12 lokho Tiprasa. Kintu main mudda se tobodi. Ani nokni, ani haphar warmani, ani nokni, ani nukhungni kaisa phano manwi, hedik sedik lorya na twi, kaisa phano manwi, ma bagya na twi, khesi yoksamani nango. Ang piyang khaksa nawi yoksama naiya. Nono piyang thaini rwi ang thaisa nanai, o yoksama ang nangya. 12 lokho Tiprasa o yoksama naiya. 12 lokho Tiprasa naiyo. Ani, hinkhe bo ani numa wngnai. O yoksama se tobo.